Hello guys, aji welcome back kuri ase moi la channel te. Sob manu bi bhal para thakibo koina biswas ase. Kiman jon ami la subscriber khan ase, aro kiman jon notun manu khan bi sai kena ase, sob ke bishi khushi janai di ase, sob bi bhal para thakibo koina. Christmas time ami khan nimite Christmas time pongji ase, sob khushi pabole, kunuba mon dukh hobole nimite, etu karne mon dukh te log napabole nimite, Ishwar janam kura ke khushi para log pabole nimite ami khan sob prarthana kuribo. Etu para bishi bhag Christmas timing te accident hoi thake. Etu accident toh nohobole nimite ami khan prarthana te thakibo lage. Prarthana te thaka thakibo lage. Sobse bishi kobole mon toh gari driver khan, gari chola khan, gari cycle te bera khan bishi hoshiar kuribo lage. Alag ami khan Naga khan toh sobse Christmas timing te, enika time te, December, January phale bishi accident hoi thake. Etu nimite bishi hoshiar para thakibo lage. Christmas toh ahibo, hoile bi toh dusra din toh ahibo, hoile bi bimar, nohoise koile toh accident, nohoise koile toh muri jai kena khushi napai kena thaka bodle toh hoshiar kuribo lage ami khan. Hoshiar kurina thakise koile toh ami khan laga life karne toh bishi safe ekta ase. Etu bishi bhag Christmas nimite koi kena tension, poisa nimite, khua lua nimite, etu hodai Ishwar para bless kura eman te thik thak nohoi kena ami khan bishi extra lobole hetai thaka para tension hoi jai thaka, accident hoi jai thaka, mon dukh hoi jai thaka. Etu nimite hodai din kiman apuni laga level ase, moi laga level ase, etu hisab te thik thak Christmas te bi jiban bhal para manibole ami khan prarthana kuribo na rukhibo lage. Bishi bhag kele etu tension hoi jai, kele etu accident hoi jai, kele mon dukh hoi jai. Bishi bhag manu khan, mota khan, moi khan sobse specially nisha pani kha para. Kobole mon ekta toh sob toh koi jabole olai, etu karne koi ase. Tate para start hoi ja karne main toh nisha pani nakhabo lage. Ami ek samay te nisha pani khai kena bishi accident enika nishina thakise, bishi mon dukh, bishi tension enika nishina thakise Christmas time pongja time te. Nisha pani kha para toh kisim kisim extra extra thakile bhal, extra mangso paile bhal, extra kapra sapra thakise koile bhal koi kena berabo, tension hoi kena bera time te, cycle gari te bera time te accident hobo, bishi bar accident hoise. Etu para Christmas toh bhal para namane, khushi para namane, ketiaba hospital te, ketiaba ghor te ekdam uthibole bi napari kena, enika nishina jokhom pai kena bi, moi ek samay te enika nishina thakise. Etu karne moi laga testimony nishina koi di thaka khan he ase. Etu para main toh nisha pani nakhabo lage. Christmas time ase koi kena ami khan nisha pani nakhabo lage. Ami khan Naga manu khan, bishi bhag toh ami khan Naga manu khan enika nishina nisha pani khai kena mane. Asol toh Christmas toh nisha pani khai kena manibole laga Christmas nohoi. Ami khan toh prarthana kurina khushi bishi enjoy para manibole laga Christmas ekta ase. Ishwar janam kura laga Christmas mana aro nisha khai kena noha noha bimar hoi kena accident hoi kena enika kuribole laga toh nohoi. Ami khan Naga manu specially out of Nagaland te thaka khan bi khorabole naparile bi nija jaga te, nija kam kura jaga te, nija laga hostel jaga te, nija kam kura jaga te, kuntu jaga te hoile bi, nija laga school te hoile bi, ekdam bhal para prarthana kurina manibo lage, hoshiar kurina thakibo lage. Bishi bhag nisha pani khai kena nathakibo lage dusra jaga te bi. Ami khan jaga te nohoi kena. Etu nimite, etu sal la Christmas te toh bishi bhal para manibo de, nisha pani nakhai kena, ekdam tension nohoi kena, mon dukh nohoi kena koi kena, etu short message pathai dia ase.